Tatlong team foul na sa Bumoy, isang team foul sa Barangay Rosario. Wala. Final score, 62-66. Si Guzman. Si Guzman. Inibot kay number 5, kay Yones. Kay Sven. Yano, pull-up jumper. Masyadong malakas. Rebound para kay Guzman. There's no mercy. 14 on the shot clock. Tabi. Pass to Osorio. And again now. Bigay kay Guzman. Balik to Amor. Bigay kay Mendoza. Mendoza. 71-64, and second basket. Baile. Sara. Second floor. Too strong. And a rebound by Mau. 66-71, 5.8. 85-87. All 93. Sarmiento, ano, naharap siya now. DNR, Aison, Second throw. Jump ball. Wala na. 93-94. 1.8 for Barangay Rosario. Pero kulang ang Barangay Bulag. Didiskarte si Dulay. Binigay kay Manzano. Manzano pa rin. 3 minutes and 30 seconds. 14 on the shot clock. 106, 100.